Apay ngamin nagsarakta ket nasursurok ti agayat ken ka lupay ammome ngadan nagtagikwa daytoy pusok adang ti sungsung batana. Badame daytoy nga aya inpaay mo day dumduma aragsak lupay ammom me nga dan asawa dayta ayat mo intalek mo latta kanya. Di maiparbeng rumbeng kadi nga inta sardengane sidsidirenak daytoy konsensya di bakit ko kanayon tumawag jakun ammo ti aramide rumbeng kadi nga inta nagwinaswas apay nga tuirik na jak magawidan tunggal ka dito nga adtaak taden na naigamer kaditoy kaunggar jakun ammo no anyan put pagbanagan ayan ayata ti may parbeng rumbeng kadi nga inta sardengane apay nga tuirik na jak magawidan tunggal ka nito nga adtaak taden na.